Panini Puakea, take one. ʻAuhea iho nei ʻo Leialoha, kuʻu hoa i ka nani aʻo nā pua. Jerry, look. ʻAuhea iho nei ʻo Leialoha, kuʻu hoa i ka nani aʻo nā pua. Eia mai au ʻo Sauipalilo, kou ipo i ke aka pua aniani. Eia mai au ʻo Sauipalilo, kou ipo i ke aka pua aniani. E aniani wale ʻo Haliʻaloko, loʻelo mā ʻole i ka puʻuwai. E aniani wale ʻo Haliʻaloko, loʻelo mā ʻole i ka puʻuwai, ka puʻuwai. Sudah. Habisin ko na yan, mamay. Hi, we're in Hawaii. Aloha. E aniani wale ʻo Haliʻaloko, loʻelo mā ʻole i ka puʻuwai. Begin kita right now. Na wai nō ʻoe e pakele aku i ka wai o ka pāʻani puakea. ʻĀina ʻia mai ana ka puana, kuʻu hoa i ka nani aʻo nā pua. ʻĀina ʻia mai ana ka puana, kuʻu hoa i ka nani aʻo nā pua. Pani. ʻĀina hou. ʻĀina ʻia mai ana ka puana, kuʻu hoa i ka nani aʻo nā pua. Panini Puakea. Can't live with 'em, can't live without 'em. You can sell it for one year. Poni ana ko o ka hemanu Ia i makalae a o ke kaha, ʻo ia kai palana mālie kuelie. Kuelie hoʻi. Jerry, watch out. Kuelie holoholo kahakai, ʻo ia kai ualana mālie kuelie. Splendid Table is produced by American Public Media and brought to you by Secret Target. Everything you heard here today, you can avoid getting $100,000. Kuelie holoholo kahakai, ʻo ia kai ualana mālie. Aloha po. Poni ana kou leo e uli, pehea o ka hiki mai ka ilo. Alright. ʻO ia ʻāina uluwehiwehi, kuhi ʻia ke onaona. Bye, bye. Uli e. Okay, picture. Uli hoʻi. Uli holoholo kahakai, ʻo ia kai ualana wā. Uli holoholo. kahakai e, ʻO ia kai ua lana mālie. Huli e, huli hoʻi, huli e, huli hoʻi. Nawawala rin. Yan o, tumabi ka sa kanila. Please. Look at that. Ready, ready. Yeah. That side. This side naman. Dito kayo, dito. Ito talaga ito yung view. Kanyak mat ah. Ang daming picture yan, 1,000 plus. Okay. Yeah. Yan. Sonia. Si Mama, kunan mo siya. Let's go na. Kunan mo ang picture si Mama. Busy ka lang, te. Ha? Busy ka kasi. No, kaya kasi yung talagang nag-mentor kami, nag-grabe. Grabe pala. Alayo, kasama mo yung Nakaisipin natin, may gawin dyan. Ilang minuto ba yung kinonster mo? Happy days. Yere, don't go there yet. Not yet. Look. No, not here. Sa ano naman tayo? Sa ano, may para. I mean sa ano? Sea life. Sea life. Wala. Ayun, may bagbagan. Away to natin may